ashitse imbere dujeje amaso narumvise ko mpindutse mu mubiri ndagira ubwoba ariko amaze gutwenga ko yatwenze nkaratangura naze numva avuga ngo uri mawe n'umukomedie afise ubuntu n'umukomedie afise ubwenge kandi n'imyifato yiwe ihimbaye gose bisigura iki abantu bamubonye zica kuri Ndundi TV hama kugira ngo mu Ndundi TV siniyaza ko ari ibintu nzamenyesha kuko Ndundi TV tubanye neza mutima wa comedy ni nk'isene ishaka korohera canke rero ishaka korohera ukurakina gusumba izindi rore niyo kurya Yes, bakunzi wa televiziyo FTV turahaye maramutse canke mwiriwe ivana muherereye ku microphone ko musanzwe mumenyereye ni Jean-Luc Baldini ko ndashikiriza kene kiganiro umutumire wacu nawe sundi ni wa mutumire musanzwe mumenyereye ku televiziyo FTV abice bigacika amazi iminsi akarabikora cyane n'ibyo amateka nawe sundi reka ndamwe kaze abaramutse uko musanzwe mumenyereye murakoze cyane nitwa Minani Fleury batazira mutima le comédien asanzwe akora akazi ko gutwenza abantu murakoze cyane mutima wa comedy musanzwe muzi muramuzi mutima wa comedy aherutse gutwenza kizigenza wa Republika y'u Burundi koko mutima wa comedy ya bintu mbega ataribanga wabigenje gute okay navuga ko atabuhinga bukomeye bwagaragayemo usivye ubuntu bw'Imana kora ko ibintu byose dukora Imana itatwitangiye imbere cyangwa itadushoboje cyangwa umuntu bw'Imana nyene amavuta y'Imana atatubaye ko ubundi bwo gutwenza umukuru w'igihugu usanga ari ikintu kigoye cyane gusa ni hamwe nyene abasanzwe akurikirana utuntu tw'umuntu ibikorwa bya minsi yose rero kumutwenza bica vyoroha mu gihe yarasanzwe akurikirana canke yarakuze yego mbega mutima wa comedy kugira ngo ashobore kugira intambwe agire ubuntu bwo kuja imbere n'icyubahiro kizigenza Perezida wa Republika y'u Burundi vyavuye byatangiye gute mutima wa comedy yamutoye gute mu bandi wa comedy bose ngo Burundi bakora okay nibaza ko ata competition yigeze iba canke ngo ntange giturire ariko kumbure abashoboye kudutumako baranyumviye ko barambwira ko vyanka byashoboka nigeze kwitabira burya butumire nkuko mwabibonye ego ariko hari abandi bari bahari ariko mutima wa comedy niwe amarezo social yashoboye kuvuga cyane gusumvya abandi ba comedy bagiye mu byamunsi mukuru ugwaruka mbega mutima wa comedy nashaka kumenya ibanga yakoresheje abandi ba comedy bahari ujya mwanya batakoresheje byabugendiye gute wabyifashemo gute nihe banga wakoresheje kugira ngo abandi badashobore kumenyekana cyangwa bagaragare nko mutima wa comedy yagaragaye okay nibaza kuvuga ko ndi ko ngaragara ndi umwe mu byerekeye ajya makoraniro nibaza ko bimwe mu bituma amapage menshi canke amativi online abikorera ko rwose nibaza ko yoba yarabonye bikenewe canke barabonye ati bya bintu nuko twabikora uko hama igisigaye kindi naco ntakabanga afise nkoresha usivye ko narakoze nkuko abandi bakora kandi performance yanje ntiyabaye ya mbere mu kwisi ivyo nakoze sivyo vya nyuma nkuko ejo hazoshobora kuza abandi bakora ibiruta bijya ariko igihambaye cyane muri performance y'umuntu ikintu kimwe nasanze abantu bazirikana muri vyinshi stage dufise umunsi canke public dufise itandukanye n'iya kera kuko abantu bubu baratwenga mugabo bakamenya ati none ko twatwenze leson irimo ni yahe rero mu byo nkeka nibaza ko muri bimwe nakoresheje haragaragaye impanuro yego mbega ni ari bwa mbere ushitse imbere kuri stage ugashika imbere y'umucyubahiro umukuru w'igihugu umutima wawe wavyakiriye mu gute d'abord
Okay, nibaza ko bwa mbere na mbere bagihamagara mutima ashitse imbere dujeje amaso narumvise ko mpindutse mu mubiri ndagira ubwoba ariko amaze gutwenga ko yatwenze nkaratangura naze numva avuga ngo uri mawe rero canda ndumva ndongera inkomezi uwundi kuko nasho mvuga ati kumba umuntu ngomba ngaragarize imbere ibintu byanje asanzwe nkurikirana kandi n'umutambukanye we ku ruhande niho narabonye ko abinezererewe abari ku ruhande baracanga telefone barankamera ivyo rero byaciye bintera intege ariko ubundi bwo sinovuga ngo hari ibintu special nakoze usivye ubuntu bw'Imana bwavyivanzemwo ego mbega bishi iyo byashikanaho ntatwenge uwo mwanya wamudashika kuri stage washitse imbere uko bwawe bibaza yuko wateguye indi plan B yagute mubaza iyo bize gushikanya ku abantu ntatwenge sishobora gusigura uko nari kumva kuko siko vyagenze ego niyense uri basi wowe warakoze uri imbere aba tutashiye kubona nka journaliste canke n'abandi bantu batasha kubibona ariko ku bwawe muri wewe ukayiyumvamwo niyense uri yashoye kugushikako ikakubako narumvise ubwoba hamanda birindugumba oya tata mushwa oya nawe nitwaje kubera mu kwinjira baradusaka ego mbega ko inzi imbere ko mjinda nk'uyu mugenzi wanjye ngeze kwitubwira bitewe inkuru kigingi imbere kuja kutwenza mu gihugu wanza kugira ubanza ukavuga ibyiza kumutwenza wowe byabushira byagenze kwa nawe ubwawe ntivyigeze bishikira kuko abantu ko bazi mutima le comédie bamaze kuri système téléphonique kandi système téléphonique ikorera ndayikoresha siteho kandi ndayikoresha sero n'ibintu ndiko ndabona rero ivyo ntivyambaye ko kuburyo ngo bambaza nguza gukora iki nguza gutwenza gute oya biga ko bwawe mutima wa comédie dusubiye inyuma gatoye tukagaruka mu bandi wa comédie niwe ubundi mu comédie uri mu minsi ubona yuko ariko araza ariko arabiryosha kandi ariko arakora nawe wemera mu minsi ninde mu comédie nemera ni de force le comédie umuntu wiki mu comédie afise ubuntu mu comédie afise ubwenge kandi n'imyifato yiwe ihimbaye gose bisigura iki ni kuvuga umaze kugirirwa ibako ryo kumenyekana ukaba umuntu ari très connu gose nibaza ko sitangurire ryo kucotangura ikibano gisuzugura canke abandi bantu ukabona umengo urakomeye gose kubera ko succès ni ibintu uronka ugasubira bikakurekura rero ndamigira ko vyinshi cane il de force mwavuze ati ariko abikora cyane ubu il de force nibaza kuva ndamumenye ni umukomedi adahinda ni umukomedi atabintu vy'ikiryohagira ni umuntu uri kurakurikirana komedi ziwe zirimo inyigisho nyinshi gose kandi muganiye mu kayaga umubonye no ku nzira urabona ati ujya muntu arafise ubuntu rero ari mu comedy nemera muri itandukano yo hagati ya Ildefonse na mutima wa comedy cyangwa ubucuti bafitanye ubucuti buhari nuko dukora umwuga umwe hama ikigira kabiri itandukaniro riri hari riri hagati ya mutima na Ildefonse nuko twese turaba comedy kandi systeme dukoresha si zimwe mu byatumye nitwa mutima le comedy ni systeme téléphonique are uri nawe niyo signatire fiseko ariko mu Burundi Ildefonse nawe itandukaniro ngomba vuge bamuzi mu bintu byo kwemeta amajwi agasubira mu amajwi y'abakuru y'igihugu canke y'ibindi bintu bitandukanye niyo signatire yiwe mu Burundi akongera akagaruka kundi muntu afise signature yiwe nikigingi mu gutera inkuru zo kuri stage ibintu biriko biraba niyo ni signature yiwe yego mutima wa comedy aherutse kugura channel yiwe shasha kuri YouTube yitwa mutima wa comedy ariko usanga tuzi yuko ama video yiwe ya comedy aca kuri Indundi TV mbega yo yabavuye muri Indundi akagira
agakora agotwe kiyubwiwe canke aca muri Ebola Indundi utanga umuco abakunzi wa FTV canke abakunzi ba Mutima Comedy bakamenyera ivyo Mutima Comedy akamenya ivyo akakora muri minsi. Okay, nibaza ko Mutima kugira ngo akinire Indundi TV abantu bamubonye zica kuri Indundi TV hama kugira ngo mu Indundi TV siniyaza ko ari ibintu nzamenyesha kuko Indundi TV tubanye neza kandi bugira kandi mfashwe neza kugira ngo umuntu ave ahantu yarapanze inzu aje gupanga ahandi ababuze umutekano cyangwa abamudugirije kamera adashobora kuronka rero jewe ahondi amahera bansaba y'inzu ni yayandi nyene ntaraduka kandi nuko bamfata kera niko bakimfata ariko usivye kandi nimba shene ya Mutima Comedy ihari ni vyiza nayo nyene kuyikurikirana ni vyiza ariko imene dufitaniye ubucuti bukomeye cyane na none umunsi ndacakoreraho kuko ni muhira intego canke intumbero Mutima Comedy afise kuri comedy ziwe zo bari zahe muri minsi canke mu myaka iza nko muri 2020 intego ofise mu kwigisha abantu ndarucishije mu mareresi yego mbega uzokwigisha kategori yahe ugaruka amama canke papa canke ajare bose none we uzikurikirana ubona nigisha he uzikurikirana ubona nigisha kategori yahe aho Umutima Comedy handitse umujournaliste ntiyanditse nje niko ndabaza ikibazo unshimisha ibyo ndakubajije none uri kubaza utazi ndiko ndaje mu nkunzi none ko umunsi usura kumubaza gute ibibazo byerekeye ivyo akora kandi ivyo akora ari byo bigutera ku ndondero n'ubundi nanjye mbashaka je ndabibaza kuko nakubwiye mu bwa mbere je ndamuserukizi babakunza FTV nakunza Mutima Comedy arabashaka kuntelefona akambwira ati tondere Mutima Comedy mutubariza ukanya ko je ndabishuye cumenga na muvugizi wawe ariko ko ubu duhaye akanya ukaza kuri microphone za FTV bya byiza utwishuye n'abakunza FTV bakamenya Mutima Comedy bakisanzura. Okay, nibaza kubw'ivyo nigisha impande zishoboka babona ko hari video yagaragaye turiko turafungura nkakina role y'umupapa ahurumba umugore n'abana abakubitira kusana tangura kwabaza amadoki matandukanye iyo haragaragaye ndiko nigisha abapapa bafata famille zabo nabi inyuma y'ivyo ntivyatevye cenda kanagara subira nkina video yerekana abana b'abakobwa batabumva n'ivyo bafisi wabo bagakurikira imisore bakabatera inda ugasanga kibaye ikibazo aho nyene nakwinye nterinda vuga yuko maze gutera inda abakobwa 300 kandi umukobwa natenda yagize ikibazo ivyo cha travayo deruka gukina video yigaragaza ko hariho abahungu benshi abajene bategura ama mariage bizigiye iki komite akora nk'abana 500 abazimwe amahera ashagomba kuzogira mariage ya 35 mili afise budget ya 50 mili ivyo ndako nakoze ku mpande z'abasore naho maze kuva mu nkumi acha turongera turakora iyindi video y'abantu ashobora kugereka ikintu atamara afise kugira ngo baratesha umwanya umudandaza umugasanga umudandaza ariko atesha umwanya yari kuba yarose ubundi amugurira iyo nayo twakiniye amasutye yindi twarakinya y'abapasteri igihe bagusengera n'igihe abapasteri utanga ishika ugatanga batanze menshi ntibakugarure baza ko video nyinshi zagiye ziraca ku mbuga wengi ivyo naho nakinye yindi video yashoboye ayo comedy stand up nakinye imbere ya nyakuba mukuru w'igihugu cy'u Burundi manga itandukaniro ry'abakobwa bakera n'abakobwa buno munsi kuko umukobwa wa kera agize mariage kuwa gatandatu kuwa Mungu agize mariage kuwa gatandatu yamarindiriza itatambuka vyanka atambuka bidakunda ariko nta gitandukana ry'umukobwa w'ubu naho mvuga ko umukobwa w'uno munsi agize mariage kuwa gatandatu kwa Mungu ushobora kusanga ari karakina kange atera amaguru anyonga ikinga ibyo navyo ni ibintu nasuye gukebura abigeme muri makerere nibaza ko izo mpande ndazikora ko murakoze Mutima Comedy ni nk'isene ishaka korohera canke rero ishaka korohera ukurakina gusumba izindi rero niyo kurya
biranyorohera. bakunze televiziyo FTV gatashimiye cyane namushimira mutima wa komedie yitavye akamo kacu akitaba kongera kutuvugisha kuri micro ya FTV ndamushimiye cyane. Murakoze cyane nanje ndabashimiye gose. Nizere ikindi gihe tukurondeye nka FTV ujye uteteka kandi ukaza ukishura kibazo twadufisiye ko katwishyura. Nitwo badufisa akanya tuzotera intambwe ntaco bitwaye. Murakoze. Ndashimiye cyane ko badukurikirana kuri microphone ya Jean Kibaldi, kamera nayo na kamera yari was the best bari kumwe na Batumix bako bafashanya kugira ngo amasanamu asa neza. Kandi ndashimira cyane ndabwira ati mwana mukurikirana FTV utakora subscribe yibike ko subscribe kugira ngo abana yaronka amakuru mashasha aca kuri FTV.